Dejcie wiara albo nie, no ale już trzeci rosło na co ty wideo i już po leku zaczynam mieć dojść. No ale dobre. Chciałeś się odblokować ten machine pistol. Żeś się go wreszcie odblokował. I wreszcie żech odpolił tego Butterfieldsa we oknie. I troski bez to nareszcie idzie w to groć jakoś. Względnie normalnie. Nie chcę... Nie chcę sobie zaśmiał gańba, więc postaram się sobie tu były jakieś kile zabójstwa. No nie obiecuję nic. Pierwszy rzechy. Dobra, to się zaroski pewnikiem przełonacy. Ale dobra, nie będę pipceł fleków. No, rojbrze. Dobra. To są nosze synki. O, co mi się podoba, mogę wam pokazać. To. Czy to mu wystarczająco, czy to styknie, co by ta szpila namianować Battlefield 4? Nie no, ja nic nie godą, bo wiecie jak to z tym, jak już się za tego... Jak już zaczyna szpilać, to już to ma fajno, nie? To już płyń idzie. To już jest całkiem fajno. Fajne te takie, wiecie, ten feeling broni, te poczucie strzelania, to jest według mnie dużo lepsze jak było w Battlefieldzie 3 przynajmniej. Nie wiem, czy też macie takie odczucie. No ale ja tak myślę. Bardziej tak czuć ta giwera, co się ją trzymie. Jeśli szczylo ten hop obrywo, nie tak chobyś miał tego pistola na te kulki plastikowe, nie? Wiecie o czym godą. Ze makronów. Ze budy na odpuście przy farze. Dobry. Kerio żyje. 4 na 15. To jeszcze nie ma źle. Czy może coś z tego być? Tam zrobię za jeden mecz, albo za dwa... Już się zaczło. Fafluchte pierunie. No i tela. Beretta się odblokował, bo teraz na pierwszy pistol mamy... Eli się nie myla, to tutaj mamy Zigzauer AP226. A nie Beretta M9 jak to było. Zaś wcześniej we trójce. Dobre. Też się ciężko powiedzieć, co z tego będzie na podstawie ino tej jednej landkarty, nie? Tam więc nie będę Zesia wyroczni robił. Ino też poczekamy. Bugów sam mamy wpierony. 3 razy miał ostatnio wyciepło. Po meczu. Że ich zaczynał mieć dość. Jak się sam coś teroski z pipcy, to ja już to smola. Ja już się za to więcej nie chytam. O! Rojbrze, czekaj. Kaś ty sam polecił. Czekaj. Dobre, możesz duja. Han jest łożkliwy. Zaraz się przyonaca ten celownik. Ciulna rakieta. No nic żech nie zrobił, no ale fajny był efekt, nie? Wszystko podług marketingu. Żeby w tym momencie zanucić, wiadomo. No wiadomo. Dobra, i teraz spróbuję się wziąć ta fana. I no ja już czuję podeszkirą, że mnie zaroski zaszczylą. Pójdź ze tym blendowaniem, ja tego teroski nie potrzebuję w ogóle. Ani trochę zapieruna. No, pójdź sam synek, łostoń. Pomóż mi, dobra. Lecimy dalej. Obroń B. Lecę na B. Feuer. Kultura, jak to padali. We banie nie mieszkosz, nie. No, zawiery. We banie nie mieszkosz, synek. Strzelają, hopie. Dej pozor. O, jako miał fana. Jaki patriota pieruński. Ciekawe rzeczy śląska fana je. Pewnikiem nie. Sam ktoś... Kurde, jak to było? Ja pierwszy zacznę strzelać. To teraz czasem nie ma sprawiedliwe. Na Beispiel przed chwilą nie było. Szklana zol, szklane domy.
ktoś czytał przedwiośnie. Gichna! I jeez. Jak ten hop... Ciulu, snajper. Jak ten hop nie zginął, to ja nie wiem. No ale miał pierońskiego cufa. To by chciał takiego... wetotku mieć. Kurdy, dobre. Ja ślipie za ślipie. Mam lasie pieroński. No. Synek. Nie ma takiego strzelania. W to sam w ogóle ma defibrylator, bo wcześniej miał assault, a teraz on ma ino te health packi. Kuźdy, jak ją mam strzelać, jak ją nic sam nie widzę. Puć weg. Ty pieruchu łoszkliwy. Jo ich nie lubię. Nie mam rad. Jaki mam ten? 8/16. Też nie ma źle. Może być gorzej, nie? To tak szczylo. Zawzięcio łożki. O, bierzemy gipko i mamy, ja. Dobre. Te hopie, już się wystraszył. Zobaczymy teraz po leku za winkla. Nic. Tefe. No i da już bronia. No nie wiem, sztyc, nie wiem wszystkim, no ale idymy. Dobre, to troski już wiem. Z tego to ją mogę po życiu poszkrobać, nawet nie. Myślę, że się zadekował za tym autem. I... nie zebrał. Pieruchu! Hopie, sztrejfuj. Mamy to. Skifstowej. O, te, łożkliwcu. Mam go. Ja go zaszczelił, ja. Dobry. Sam nasze synki łażą. Ciepły handgranat. Łoszczeliwanio. Ciulowsko. Co tak tupło? Co ja miał zrobić? Miał się ten... Pokosz. Kaj, może ten Iron Sight. Beremy, obejrzymy. Monej będzie lepiej się szczylało. Ten wleciał na wierzch po schodach. Czekajcie, nie po schodach, no potem wiecie o czym go do mnie. Ciulu! Kaj leziesz? No dobra, ja już nic nie chcę wiedzieć. Łup. Teraz to idzie strzelać. Teraz no dłuższy dystans mogę ich wziąć. Dobra, lecimy odebrać swoje idyckie bołonosze. Czuję, że będą. 1, 2. No, idzie mi 5/16. Hopie, nie mamy 4 punkty, my tego nie możemy. Pierzyńsko. Dobra, stykaj, obejrzymy jaki mam wynik. Co chciałeś powiedzieć? Zobaczcie się, jak tu się wolno zdobywa ten level, nie? Obejrzcie się na zatka na Battlefielda 3, jak tam to gibko szło, nie? Teraz już tak nie ma i podług mnie to jest fajno. Bo tam szło nie? 2-3 mecze i już żeś miał trzeci poziom. No. Co żeś się tu podostawał? No widać się erbnąłe fajne która już grajwka w tym mamy celownik. Zarazki się odblokuje następno givera. No! To jak monej się szło obejrzeć, odpolcie się w oknie, jak komuś samtnie czekamy na czekamy na poprawki, czekamy na patche, na ulepszeniu, kiedy one te pieruńskie dewelopery to zbajstlują. Nie wiem, czy się doczekam, mam nadzieję. No, i ja wam dziękuję, chowcie się, trzymcie się, pyrsk, pa. Mein Schließjahr
diable.